Na Pacheco no tabata karnaval, kultura, seú, no. Karna, Pacheco tabata un un historiadó, un persona ku konosé historia for di tur ángulo. Su su konosementu pa un di tur akinan tabata kultura. Pero Pacheco a dominá áreanan muchu mas grandi ku nos a konosé. I sigur awor aki mi tin ku bisa por ehèmpel si mi ku e área di polítika, ora bo tende kon Pacheco ta splika bo e diferente fasetanan ku nos a pasa den polítika komo pais, bo ta bisa wou, ta kos ku nos mester a konosé. Pacheco tin tin e konosementu pa desaroyo di hende. Konosé un hende, sa ki ta su potensial i sa tambe ta kiko ta e switch ku e tin ku yuda bo yega na dje pa bo kanalis'é pa yega. E ta asina amplio i sigur e doló awoki ta inmenso pasobra semper nos tabata bisa lo mi ta siwega hopi ku Pacheco ta despí bo morto bo bunitesa. Anto p'esei mi ta kontentu ku nos a traha pa tin e buki Entre Confetti i Skerpentina, Historia di Karnaval di Kòrsou dokumentá, pasobra nos a traha riba dje pa mi no tin ku bini tur den di bis'é despues di bo morto bo bunitesa. Anto e e doló i tin ku ainda mi por ekspresá pa Kòrsou por komprondé kiko Pacheco a nifiká pa Kòrsou. Anto mi ta kontentu ku Kòrsou a konosé Sakefe Boneiru tin kuné Kòrsou hasié den nos. Manera mi ta bisa, nos a kaba ku e parti di e dokumentashon digital, e buki, nos a kaba ku e pelíkula di e historia di karnaval na un forma simpel ku tur hende por komprondé. E parti ku nos falta pa e museo, kere mi, lo mi no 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 warda niun tiki energia. Lo mi no drumi niun anochi trankil tanten mi pone nan pa nos yega n'e Museo Karnavalesko Pacheco Domacassé. E Kòrsou a pèrdè un gran pilar, un gran baranka, un gran persona, un gran amigu, un gran kulturista.